Belki de bugüne kadar yaptığımız en iyi yemeği yapıyoruz. Bir tavuk göğsü bütün. Misafirlerinizin size hayran kalacağı, mutfakta şef mi var diyeceği müthiş bir yemek yapıyoruz. Mutlaka bu tarifi not alın, kağıt kalem alıp bir parça 150-200 gram, isterseniz bonfile, isterseniz kontrfile. Koray çok pahalı gelir. Yok mu bize yapacağım bir kıyak diyenler varsa noir yapabilirsiniz benim gibi. Ama ben elimde noir olduğu için yapıyorum. Bonfile çok lezzetli olur. Kontrfile de bu tarifi kurtarır, unutmayın. Tam ortadan şöyle bir çizik dağıtıyorum. Bakın tavuk geliyor zaten, görüyor musunuz? Bak bıçağı vurdukça tavuk geliyor. Hemen üstüne poşet ortaya alalım. Rahat çalışalım, ortaya alalım. Herhangi sert bir şeyle tavuğa vuruyorum. İyice incelttiğinize emin olun. Yalnız sakın parçalamayın. O hayatta en sinir olduğunuz lavuğu düşünün. Az vurun gelir. O yanlışı bizi yapmayacaktın oğlum. Şimdi... Bakın şimdi parçalamadan, bu arada eti böyle alalım. Parçalamadan tavuk hemen böyle. Karabiber, biraz tuz, ayçiçek yağı kullanıyorum. Tercih tamamen sizin. Kırmızı toz biber. Şöyle biraz yardım edelim fırçayla. Her yerine sürülsün. Üstüne bir streç. Artık çapraz zehirlenme olmaması için tavukla et birbirine değmemeli. İstediğiniz herhangi bir şeyle şöyle iyice açtığınıza emin olduktan sonra şöyle bir bakalım. Burası mutfak, kıracağız dökeceğiz dediğim zaman inanmıyordunuz değil mi? Buyurun işte kıracağız dökeceğiz. Bütün stresimizi atacağız. Hemen bunun da üstüne karabiber, tuz. Koray tuz sertleştirmez mi? Tencere yemekleri için geçerli. Bu tür yemeklerde sıkıntı olmaz. Hemen üstüne ayçiçek veya zeytinyağı, kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kekik ama her zamanki gibi kırarak bütün aroması çıksın. Ama hep iç tarafını yapıyorum, dikkat edin. Fırçala, fırçala. O kadar güzel fırçala ki. Buranın en iyi ressamı buradan geçmiş desinler. Üstüne hemen bir streç. Şöyle. Ve bu hazır. Kısıkla ortanın arasına getiriyorum. Ve ben çelik tava kullanıyorum. Kendine güvenmeyen, tarifi hiç riske atmak istemeyen. Bu arada 1, 2, 3 yemek kaşığı. Kendine güvenmeyen teflon tava kullanabilir. Bir tane sarımsak. Ben zeytinyağını içinde bekletiyorum. Daha da lezzetli olması için. Ama normal sarımsak da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sorun olmaz. Mantar. Kültür mantarları. Mantarları şu şekil temizliyoruz. Bunda mutlaka ıslak olmamalı. Bakın. Şu şekil soyuyoruz. Görüyor musunuz? Bazı tariflerde yıkanabilir mantar. Ama bu tarifte kesinlikle yıkamıyorsunuz. Soyuyoruz. Görüyor musunuz? Bakın soyuldu. Hemen ikincisi. Bir tane daha yapalım. Saplarını kullanmıyoruz. Ve bu şekil soyuyoruz. Bir paket şu anda mantar kullanıyorum. Yani 400 gram. İnce ince kesiyorum. Bakın diğerlerini daha önceden kestim ki zaman kaybı olmasın diye. Görüyor musunuz? Hemen hemen hepsi aynı boyda. Ve mantarlar oyuna. Ama daha iyi karamelize ve çabuk kavrulması için biraz tuz. Ve kalan mantarlar. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz dediğim zaman, keyfimize bakacağız dediğim zaman bana inanmayanlar vardı değil mi? Bu resmen mutfağı parçaladık ama bütün stresimizi de attık, görüyorsunuz. Şu anda kendini toparladı. Şöyle bir yayıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bakın yüksek ateşte olmama rağmen mantar iyice suyunu bıraktı. Suyunun çekmesini, kavrulmaya başlamasını bekliyorum. Daha önce yaptığım tariflerden hatırlıyorum. Her zamanki gibi suyunu veriyor mantar, daha sonra çektiriyoruz. Zaten ne demiş şair? Hayat hatıradır. Unutursan ölürsün. Yine felsefe, yine felsefe. Tarife devam. Burası ne iş Koray? Felsefe kanalı mı, yemek kanalı mı? Burası yaşam kanalı. Yaşam, devam. Suyunu iyice çekti. Sadece yağ kaldı. Ve şimdi şu anda biraz pul biber
Bir çay kaşığının 1/3 kadar. Bir çay kaşığının 1/3 kadar karabiber. Çay kaşığının ucuyla tuz. Karıştır. 30 saniye karıştır bak. 30 saniye. Bütün lezzet geçsin. Yağda beklettiğiniz sarımsak yoksa normal sarımsak kullanabilirsiniz. 2 tane bu sefer. Hemen yine ince ince. Zaten püre gibi görüyor musunuz? Hatta size şöyle göstereyim. Bak. Püre gibi görüyor musun? Hemen tavaya. Üstüne 1, 2, 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı, zeytinyağı kullansın. Orta boy bir soğan. Soğanlar da oyna. Şu sese bayılıyorum yani. Kadın sesi, para sesi ve bu ses. Soğanın kolay kavrulması için biraz tuz. Çay kaşığının 1/3 kadar diyelim. Karıştır. Karıştır. 3 dakika kendi halinde orta ateşte kavrulmasına izin veriyorum. Markası önemli değil. Hepsini kullanabilirsiniz. Ispanak dondurulmuş. Burası 450 gram. Bakın hiç buzunu çözmeden atıyorum. Zaten ıspanağın canı nedir biliyorsunuz. Buzlu bir şekilde kapağını kapatıyorum. 15-20 dakika oldu. Hatta 20 dakika oldu. Hatta tamamen lezzetlenmesi için şöyle biraz tuz, biraz karabiber, hepsini attın. Orantılı atıyoruz. Hiç merak etmeyin. Şöyle karıştır. Artık kavuruyoruz. 2-3 dakika oldu. Ispanağı da buraya aldık mı kırarız. Ispanak da hazır, görüyor musunuz? Hazır ıspanaktan korkanlar için artık belki biraz daha hesaplı olabilir ha. Demede değil. Meşakkatsiz bir de üstüne üstlük. Sıra kaşar peynirine geldi. Kaşar peynirini en az ikisi için 50'şer gram. Şu da 2. Peynirler hazır. Gece gece neye benzedi? Tavuğu şöyle bir kabın içine, tamam mı? İyice şöyle orantılayın. Bakın yalnız baharatlı yeri içeri geliyor. Baharatsız yeri dışarıda. Dikkat. Burada sıralama önemli. Çünkü sağından solunda açılma olursa kaşar peynirin ortaya gelmesi lazım. Ispanak böyle. Kaşar peyniri tam ortaya. Bir kez daha söylüyorum. Burayı kaçırmayın. Kaşar peyniri ortada olmalı. Sağından solunda açılma olursa akmamalı. Kaşar peynirini güzelce kapat. Şimdi sağından solundan şöyle güzelce kapat. Şu 1. Kaşar peyniri. Devam. Hala Instagram'da Kemik Kadro'dan gelmeyen çok kişi var. Bak orada yalnız bırakıyorsunuz. Bayağı da muhabbet ediyoruz. Kapat. Bunları garantiye alıyorum. Şöyle kürdan takarak ve hemen oyuna. Buna da bir kürdan takalım. Kafada soru işareti kalmasın. Hatta birkaç tane taktım. Bakın şurada da var. Görüyor musunuz? Hani garanti olsun diye. Şöyle çok az bir tavaya sıvı yağ. Tava ısındığı anda etin şu açılacak bölgesine hemen mühürlemek için, bak şöyle mühürlemek için bırakıyorum. Açılacak tarafını koyuyorum. Daha sonra tavuğu da hatta şöyle yapalım. Daha risksiz olsun. Hemen açılacak tarafı. Şöyle bir bakalım, hatta elimizle bakalım. Görüyor musunuz? Mühürledik burayı. Sıkıntı yok. Hemen bu tarafı etin. Ama tavuğu öyle yapmıyorum. 1 dakika sonra görüyor musunuz? Hemen burasını da etin. Bir de tavuğa bakalım. İşte bu. Kendini toplamış. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl garantiye aldık kendimizi çöp şişlerle. Etin artık sadece son tarafı. Bakın burasını mühürlemedik. Bu tarafını da mühürlüyorum. Burada şöyle bir sıkıntı yaşadık. Hava o kadar büyük ki kapak kapatamıyorum. Soğuk olması fark eder mi Koray? Etmez.
Bak kafada soru işareti kalmasın. Niye bu tavayı alıyoruz? Bu tavanın kapağı kapatamıyoruz çünkü. Kapalı pişirmemiz lazım. Kapağını da kapatıyorum. Tam 15 dakikadır kısık ateşte pişiyor. Ama şunu yapmazsam kendimi affetmem. Şunu hiçbir yerde bulamazsınız. Sadece şunun için bile bunu yapmak değermiş. Açın ağzınızı. Açın ağzınızı. Bana dua edeceksiniz şunun tadına bakınca. Bunu üstüne sos diye kullanacaktım ama yok kardeşim. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ölmeden yenmesi gereken lezzetlerden. Vedat Milor, hayatın boyunca gezdin. Yemediğin, içmediğin kalmadı ama bunu tadamadın işte. Bunu tadamadın. Et için, benim için yeterli. Lezzetinden kaybetmesini istemiyorum ama eti şöyle bir bütün şu mutlaka şöyle lezzetini of. Al şöyle. Şuna ben başka hiçbir şey koymayacağım herhalde yanına. Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Bakar mısın? Nasıl gözüküyor? Böyle bir altına da bakalım. Ondan sonra yandı mandıcılar. Bizde bitmez biliyorsunuz. Koray bu pişti mi? Pişti tabii. Evet. Nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyor? Size bahsettiğim buydu, görüyor musunuz? Sıralama önemli. İlk önce ıspanak, sonra kaşar peyniri, sonra mantar. Böylece kaşar peyniri sağından solundan akmadı. Tabii daha iyi sararsanız daha iyi sonuç alırsınız. Bir kere de çekiyorum ben, dikkat edin. Hiç tekrar yok. Kesinlikle de daha önce deneme yok. O yüzden bu kadar olur. Restoranda servis yapıyorsanız veyahut da bir yarışmaya katıldıysanız bu kürdanları çıkaracaksınız. Kesinlikle unutmuyoruz. Şöyle bir keselim mi ortadan? Nasıl? Şimdi daha buradan ayıralım. Nasıl gözüküyor? Nasıl? Şunu artık bir tadına bakalım isterseniz. Durun bakayım. Buralarda annem vardı. Belki tadına bakar. Keseyim mi, keser misin? Kes az bir şey. Buyur anne gel. Yedireyim istersen. Aç ağzını. Gel. Gel yavrucuğum gel. Nasıl? Çok güzel olmuş ama tuzu az. Tuzum az. O kadar da tuz attım biliyor musun? Sen biliyorsun ben şeker hastasıyım. Tuzsuz yerim Bana diye. göre iyi. Neyse sen zaten planlarda yoktun. Ne zaman iyi yemek olsa damlıyorsun. Hani helal olsun. Kokusunu mu alıyorsun? Şu nasıl? İyi olmuş değil mi görüntü? Tadı gerçekten nasıl? Biraz yorum yapsana ya. Güzel çok güzel olmuş. Tamam ben bunu kaldırıyorum. Ver ben yerim içeride onu. Bak şimdi. Nasıl görüntü? Çok güzel. Et bak fazla pişmiş hatta, farkında mısın? Şimdi daha da az pişebilir et. Herkesin zevkine göre. Ben Şimdi sevmem az pişmiş ha. sizin nesil ne yazık ki sevmiyor. Bak elime sürmediğim yerden veriyorum. Biraz tuzlasak mı acaba? Çok güzel olmuş çok. Et ama nasıl pişmiş? güzel pişmiş. Yumuşak mı? Güzel çok Sana bir güzel şey mi? olmuş. Et yalnız nuar. Kusuru var. Nedir? İkisi de tuzsuz. Bunu ben alayım da öbürlerini sen ye. Alacağım mı? Bunu ben alıp gidiyorum. Bir ben alsaydım. Açın ağzınızı. Sizi unuttum zannettiniz değil mi? Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Gerçi bu iki ediyor ama yapacak bir şey yok. Annemi gördünüz. Vampir gibi üstüne atladı yemeklerin. Hemen şunun bir tadına bakalım yoksa onu da yiyemeyeceğiz. Şöyle söyleyeyim. Şov. Bunu alırsın. Hiç çatala matala girmezsin. Hala izleyip abone olmayan vicdansızlar var. Ayıp ediyorsunuz artık. Gözüm üstünüzde. Elbet bir gün abone olacaksınız. Boşuna uzatıyorsunuz. Bu arada Instagram'ı takip edelim. Orada bak yalnız kaldık. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.